Permisi Bu, Assalamualaikum. Oh iya, waalaikumsalam Bu. Silahkan duduk Bu. Terima kasih. Ya, sebelumnya perkenalkan dulu ya Bu. Saya Himas Atin, apoteker yang sedang bertugas di sini Bu. Ada yang bisa saya bantu? Ini Mbak, saya mau beli obat buat suami saya. Oh, buat suami Ibu. Mohon maaf Ibu, kalau boleh tahu nama suaminya siapa ya? Suaminya namanya Rahmat, Oh, Bapak Rahmat. Usianya berapa ya Bu? 38 tahun. 38. Keluhannya apa ya Bu? Ini Mbak, katanya sih udah 3 harian kemarin itu batuk, Itu batuknya kering atau ada dahaknya? ada dahaknya Mbak. Oh, ada dahaknya. Sudah 3 hari. Sudah 3 hari ada dahak. Sebelumnya sudah pernah periksa ke dokter atau belum? Belum, Untuk minum obatan udah. belum juga. Baru ini baru ini minum air hangat sih. Oh, minum air hangat. Itu udah mengurangi dahaknya atau belum? Atau masih nyegrak banget? Masih berdahak. Masih berdahak sudah 3 hari. Untuk istirahatnya masih bisa istirahat? Masih sih Mbak. Nah, tidurnya berarti masih normal ya, tidak mengganggu tidur. Oh, baik. Sudah 3 hari. Kalau boleh tahu karena dahaknya itu gelap atau putih atau kekuningan? Itu sih kayaknya putih kekuningan gitu. Putih kekuningan. Ada darahnya tidak ya Bu? Enggak sih Mbak. Enggak ada darahnya. Oke. Untuk suaminya sendiri itu bisa mengkonsumsi tablet atau lebih suka yang sirup ya Bu? Dua-duanya sih bisa, tapi kayaknya lebih ke sirup aja deh Mbak. Lebih ke sirup. Baik Ibu, sebentar ya Bu, saya ambilkan obatnya dulu. Di sini saya ada dua bentuk dua contoh obat ya Bu. Ini tuh ada Siladex sama ada Benadryl. Ini tuh komposisinya keduanya hampir sama. Kemudian dia juga sama-sama sebagai untuk mengencerkan dahak juga Bu untuk obat batuk. Sekiranya untuk cara pakainya juga sama. Sekiranya Ibu mau yang mana? Untuk harganya berapa ya Bu? Oh, kalau untuk harganya, kalau Benadryl ini 25.000, kalau Siladex ini 15.000 Bu. Yang Siladex aja kan? Pakai Siladex aja boleh. Ya. Sebenarnya untuk kandungannya sama aja Bu, juga khasiatnya juga sama untuk sama-sama mengencerkan dahak untuk obat batuk berdahak itu ya Bu. Ibu yang ini nih Bu. Jadi ini untuk aturan pakainya itu diminumnya 3 kali sehari 1 sendok makan setelah makan ya Bu. Ya. Untuk penyimpanannya sendiri itu bisa di lemari obat saja. Kemudian terhindar dari cahaya matahari dan juga jauh dari jangkauan anak-anak ya Bu. Ya. Untuk penjelasan sampai sini apakah ada yang ditanyakan Bu? Ini kira-kira efeknya gimana? Oh iya Bu, mohon maaf Ibu kalau boleh tahu pekerjaan suaminya apa ya Bu? Guru sih Mbak, Oh, guru. di SMP. Oh di SMP gitu ya Bu. Jadi untuk Siladex ini dia itu ya Bu bisa menimbulkan efek samping berupa mengantuk ya Bu. Jadi kalau bisa tuh minum obatnya itu ini ya Bu, setelah minum obat ini tuh jangan berkendara dulu ya Bu. Atau nanti mungkin bisa berangkatnya diantar dulu, jangan nyetir sendiri intinya gitu. Terus ya itu, ada yang mau ditanyakan lagi tidak? Udah sih Mbak. Sudah. Ya paling itu saja ya Bu, semoga lekas sembuh untuk suaminya. Kemudian nanti kalau misal obatnya sudah habis, kemudian batuknya belum sembuh juga, mungkin bisa konsultasi ke dokter atau bisa kesini lagi untuk menebus obat lagi gitu, Bu. Namun kalau misal batuknya sudah reda, sudah sembuh, bisa dihentikan saja, tidak apa-apa. Kemudian untuk biar lebih cepat lagi sembuhnya, mungkin untuk dari pola makan sendiri ya Bu, pola makannya mungkin bisa ini menghindari dulu dari yang minyak-minyak, kemudian yang banyak berlemak gitu ya Bu. Sama jangan minum es dulu, kalau bisa sama perbanyak minum air putih, kalau bisa air hangat gitu ya Bu. Dia mau ditanyakan? Udah sih Mbak, paling itu. Wah ya baik. Ini obatnya ya Bu, nanti bisa ditebus di kasir untuk pembayarannya. Terima kasih banyak, semoga lekas sembuh ya Bu suaminya. Terima kasih Bu. Maaf Ibu, sebelumnya ada informasi yang terlewat Bu. Kalau boleh saya minta Ibu boleh mengulang lagi instruksi yang sudah saya berikan tadi Bu. Ini tadi 3 kali sehari 1 sendok kan? Ya, sendok apa ya Bu? Sendok makan. Ya, sendok makan boleh, atau sendok takar atau sendok obat juga boleh.
Untuk penyimpanannya di mana tadi Bu? Di ini wadah yang terlindung dari cahaya sama terlindung sama anak kecil gitu kan. Iya, baik. Oke. Sudah makan kan? Iya, sesudah matang. Baik Ibu, terima kasih banyak ya Bu. Semoga lekas sembuh suaminya. Terima kasih. Iya, sama-sama. Mari, waalaikumsalam.